Nyob zoo os cov phooj ywg txhua leej txhua tus thiab cov niam cov txiv sawv daws. Tag kis no ces tus txiv hlob lawv ua neeb, ces wb yuav tuaj pais nrog lawv ua hauj lwm na. Nrog wb pais ua hauj lwm nrad lawv thiab. Ntawm no cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus na. Hnub no ces tus txiv hlob lawv yuav ua neeb, neeb no ces kuv tus niam tsev tab tom npaj tuaj mus nrog ua hauj lwm no. Tam sim no ces tus niam tsev tuaj txog kiag ntawm tus txiv hlob lawv tsev na. Tus kwv thiab tij laug lawv tab tom muab ua ntes khi na. Khi no ces coj mus zas kiag lawm. Ho yog tsis pub qhob poob ces yog poj niam no, yog poj niam niam quaj lawm, noj qhob poob noj quaj noj quaj xav luag tiag. Tsis quaj mas dag. Koj, yus poj niam koj yus nyob no, qhob poob kuv txhua tus cov yus poj niam tsis tu siab na, lawv kuj los hais tias. Tam sim no ces kuv tus niam tsev thiab kuv niam tij nkawd tab tom muab plig no dob na. Nyob tij laus twj ywm na, koj tsis pav si twj ywm ne. Xiav nqaij os. Phauj tau noj qaib no me, muab mis koj noj pais. Ib tag kis no tsis tau noj mis, tshaib plab heev no. Phauj tau pais. Pab huam tuaj, ua lwm no kuv muab ntxhais noj mis zog los. Tshaib plab heev os. Twb quaj no mas. Cov tau twb tshawb tshawb los mas puas no. Tam sim no ces yog kuv tab tom muab npua hlab no, kuv cub tuag tag li os, cas neb tsis tso lawm. Tsis tau los los. No ces tus niam tsev thiab tus niam tij, tus ntxhais tab tom muab tej nyuag txuj lom zaub txhwb coj los tsaug thiab muab cov qhiav los tsaug, ces muab coj los hlais ua ntxuag, hlais khib xyaw nqaij. Muab qa rau no lus nrov. Haus npias, haus npias tas li. Haus npias tab sis tsuas pom tsa tas zog. Lem lawm. Tsis haus, haus no txaus. Muaj kab tiag los kab noj qhiav no. Cov qhiav thaum nws muab faus av nws qhov hleb kiag los cov av ntuj noog thiab cov qhiav tseem tsis tau ntub dej li mas ntawd mas koj tso dej mas koj txuas tes nti ruag no. Yog hnub ib peb kaum pem mas li ib nti ntag. Tsis yog kaus tawv, kaus kiag cov qhiav li os. Tam sim no ces muab kuam na, kuam kom dawb dawb ces muab phais. Mas yog ko taw tus no ntej. Pem nrad. Muab plhov no tag mas tiam ntse kawg li. No kuv tso siab rau koj cov plab nyuag ib leeg na. Laib kawg, yog tias tsis muaj tus ua ces muab ntim hnab lawm. Yam. Pov no, tej qhov no yuav noj. Qhov twg qhov qab. Qab kawg yom. Txhiab mas tsis qab hov. Tag tsam. Muab thaiv tsis nyob ho. Muab thaiv tsis nyob os. Thaiv kav tsawb. Twb ua nej av tag nyiaj. Nej mus nyiaj, nej mus, nej mus av. Hau cawv rau tshuaj poob kas covid. Muab thoob lawm wb ntim ntsia. Yog yam noj tso. Koj muab tsis xav los ib xav, koj muab tsis xav. Cov hluas los ua, ua tij los ua ntshe haib zaum. Tsis. Rau dej li. Hau lub ntawm no. Tab tom kib cov hnyuv tom no, mov tom no. Muab coj pav tiag tiag no xav mus sis no. Kuv hnub no kuv ua dej los yog kuv maj mob daj ne. Mob qab los lawm kuv ua ib nyuag tso pluav, tso pluav. Tsis txawj npau los tso pluav, khov kiag lawm zaj qaib kiag. Tam sim no ces tiav kiag na, pib noj mov xwb na. Tshav kub tiag tiag li no. Koj los no los, los txog no. Hais los no. Qaib no los ntev os. Saib tau qaib tas, peb twb xav cawv tsau tshuaj tab Covid. Koj puas tuaj thaum qaib no, peb tab tom tej ntshav qaib no tuaj thaum ntawd lawm? Kuv pais puag thaum peb noj cov niag, koj noj cov ntshav lawm. Tsis cov laib no, noj cov niag plab nyuag kib. Ces koj ua ntej. No mog, peb tsuav mus nrog yog tus dab laug noj tshoob tiav sab. Kuv, koj hais kuv los xob. Taj laj los ces pw pem tsev xwb. No mog, peb pais tod sab. Yog koj niam tij yeej ua lawm no. Yog muaj me nyuam pw laij peb cov laus no. Nws tuaj no. Kuv nyaj kiag muaj kuv, muaj kuv, Tooj, kuv nyaj kiag nyob tias cov kwv tij no tsuag pluas leej twg tsis hais nej cov kwv tij, leej twg cov kwv tij yog no thiaj tawm nkaus lawm. Yog no cov tij laug yeej tsis muaj ib tug tawm lawm, yog no cov tij laug na. Kuv kuj qhuav li. No koj mus yuav npias na. Ua tus los yeej no yeej tseem muaj tej rab plaws cov kwv tij xwb yog no kuv yeej tias no tes tij os no. Twb tsis hais mus ua kom luag qhuav mus tim cov no tsev.